الفاتحة بالقبول وإجابة المسؤول إلى حضرة الرسول سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ثم إلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء الصالحين والعلماء والعاملين وجميع الملائكة المقربين من أهل السماوات والأرض خصوصا إلى حضرة سلطان العرش شهر الوالدين وإلى حضرة الأولياء التسعة ورسلهم وقرآنهم وإلى حضرة مؤسس وليحضرة العلماء وإلى حضرة مؤسس متسولان وإلى حضرة صالح الولاية والمسلمين وإلى حضرة أبي أحمد وإلى حضرة شيخنا وطلع الحديث وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها وخصوصا إلى نواحي البلد بسم الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bapak Ibu jamaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan nikmat kepada kita. Nikmat yang terbesar adalah nikmatul iman wal Islam, dan nikmat-nikmat yang lain diantaranya adalah nikmat sehat, nikmat sempat. Jika dengan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala kita gunakan, kita manfaatkan untuk hal-hal yang positif, seperti kegiatan pada malam hari ini kita menghadiri rutinan kegiatan kajian pada kitab Tanqihul Qaul. Mudah-mudahan kajian pada malam hari ini bisa istiqomah, yang rawuh istiqomah, sehingga insya Allah bisa meramaikan, ya khususnya di masjid ini, umumnya di masyarakat kampung saya. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada uswah kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sangat-sangat berharap di yaumil akhir nanti kita bisa mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita bisa berkumpul di jannahnya Allah Subhanahu wa ta'ala bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para rasul Allah, para nabi-nabi Allah. Bapak Ibu jamaah insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, pada malam hari ini yang kita
ngaji masih sama terkait dengan iman, terkait dengan keimanan, bahwa iman ini adalah percaya adanya Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah itu zat yang pantas kita sembah. Dan Rasulullah Muhammad SAW ini adalah merupakan utusan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan jalan kepada kita, memberikan penerangan kepada kita dari zaman kegelapan menuju zaman terang benderang seperti saat ini. Yang dimaksud terang benderang ini adalah dinul Islam. Karena di zaman sebelum kenabian itu adalah zaman jahiliyah, zaman fatruk, zaman menunggu kenabian. Itu di zamannya ayah Nabi Muhammad SAW. Maka pada waktu itu ya tidak ada hukum, karena memang pada saat itu Allah Subhanahu wa taala belum menurunkan, belum menciptakan, belum menjadikan Nabi Muhammad sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sedikit kami ulangi terkait dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu, ora sempurna imane sapa ahadukum salah sujine sira kabeh. Ai imanan kamilan, tegese iman sing sempurna. Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hatta yuhibbu, sehingga nyenengake atau mencintai sapa ahad li akhihi marang sedulure ahad ma ing barang yuhibbu kang seneng sapa ahad li nafsihi marang awak dhewe. Niki hadis ini atau bab iman ini memang merupakan cermin untuk kita semua. Orang itu disebut baik ya karena iman. Sebab kenapa iman itu tidak hanya fis sudur, tidak hanya bil lisan, tidak hanya bil amal, tetapi iman itu sendiri juga bisa kita praktekkan dengan apa niku amaliyah kita sehari-hari. Atau bisa juga iman itu digunakan untuk sosial. Makanya hadis ini pas kalau digunakan untuk sosial. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Jadi tidak ada di antara kita, kula panjenengan sedaya nika, sempurna imannya hatta yuhibbu li akhihi, sehingga orang itu mencintai saudaranya sama seperti mencintai dirinya. Ini hadis ini bisa dipakai untuk sosial. Dalam artian sosial, kita saling mencintai antara satu dengan lain yang lain. Umpamane sedulur kandung, sedulur adoh mawon nika nggih kudu seneng. Bila ada sebuah kisah, sebuah cerita di zaman Nabi dulu niku waktu perang, saat bibaripun perang niku istirahat. Bibar istirahat niku enten toya unjukan iku mung sithik. Akhiripun toya menika, jadi antara satu dengan yang lain niku karepe nek nyuwun sewu nek di masyarakat nggih sebagian tidak semuanya. Enten sing modele ngurusi awake dhewe.
Tapi hadis ini justru malah tidak ngurusi awake dhewe, lebih utama orang lain. Lebih mencintai orang lain dulu. Bila waktu itu hanya ada minum sedikit, orang yang pertama mengambil itu tidak langsung diminum. Nek cara bahasane awake dhewe niku jenengan riyin. Sing nomor loro nggih ngoten jenengan riyin, terus mubeng akhirnya balik ning pertama meneh. Itu saking senenge, saking cintanya. Ini kok bagian daripada iman. Jadi mboten rumangsa kudu aku dhisik. Ning pokoke artine iman kan nyenengke wong liya, ora seneng awake dhewe ning wong liya niku nggih seneng. Iku sing disebut imanan kamilan nggih menika. Iman sing sempurna niku ngoten. Akhiripun napa? Bisa pun wong wis mubeng, ditawari mubeng jenengan riyin akhirnya sing pertama balik iki wujud terus diurut gitu. Nah, ini lebih mencintai lagi, mencintai orang lain sama halnya mencintai dirinya, seperti mencintai dirinya. Itu disebut imanan kamilan, disebut iman ingkang sempurna. Wonten melih Kanjeng Nabi ketika berkumpul dengan sahabat, Kanjeng Nabi itu sering menawarkan dengan sahabat ketika ada tamu. Iki enak tamu sapa sing arep jamu. Nah, Kanjeng Nabi sering begitu. Karena kepengin mulyake kali tamu. Nah, terus sahabat, ya Rasul kula yang jamu. Tamu niku dibeka wangsul. Begitu wangsul ke griya tanglet kali garwane, Bu, ning omah nek laku enek sego. Enak ning sak porsi. Padahal saya lanang nggih bingung, iki aku nggawa tamu ning enek sego sak porsi. Ning akhir napa disiasati ya wis sego sak porsi kuwi dikeke tamune wae ning lampune tatenono. Tuan rumahe nggih beto piring ning gur klutak-klutik ketoke dahar. Ning padahal ora dahar. Niku sangkee mulyakake tamu. Kaitane kalian juga la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Dan niku sing disebut imanan kamilan niku. Di dalam kalimat menika nggih enten kalimat ingkang menarik, kata li akhihi. Li akhihi niki maksudnya sinten? Kan ngoten. Mila di kalimat menika nggih kula waos rumiyin. Qala Ibrahimu as-Saiqari wa waqa'a fi riwayat Ismail hatta yuhibbu li akhihi muslim ma yuhibbuhu li nafsi minal khairi waz zahir at-ta'bir bi annal akhil muslim jara alal ghalib niki. Sing dimaksud akhir niki sapa? Pada umumnya sing disebut akhir niki muslim pada umumnya. Apalagi ning Indonesia niku mayoritas muslim. Kalimat sing disanggung wonten menika adalah orang Islam secara umum. Tetapi li annahu yang bagi kulli muslimin ayyuhibbu lil kafir muslim. Tetapi tidak menutup kemungkinan bahwa li akhiri ini juga bisa dikategorikan orang selain muslim. Artinya walaupun orang itu tidak muslim, kita pun juga harus berbuat baik terhadap non muslim. Jadi akhirnya kuabeh. Jadi napa istilahipun sosial kemanusiaan kuabeh niku sedulur. Secara kemanusiaan wong muslim ya sedulur, wong kafir niku sedulur. Mila nek ningali ayat ningali hadis menika nggih niku sampun pas ketika rumiyin nggih enten Basul Masail bahas tentang kafir diganti dengan non muslim. Itu kan rame nih. Wah, mosok kafir genah Qur'ane ayat bener diganti non muslim. Berarti surat Al-Kafir diganti surat Al-Muslim berarti sing ngoten niku. Oh itu urung paham.
Sebabnya dereng paham. Orang melu basul masail gak mudeng ning ngerti terus langsung gawe odo-odo al-kafir diganti al-muslim. Ora mudeng maksudnya ra mudeng arahe. Lah niki tujuane menapa nggih niku karena sosial dengan non muslim. Maka diganti cara bahasa aluse niku wong padha-padha menungsane kan ngoten. Padha-padha menungsane nganggo bahasa alus diganti non muslim. Anak non muslim jadi kan nggih padha. Non niku berarti kan ora jadi. Mung ganti bahasa. Ning wong niku jenenge wong ora seneng niku wis apa-apane ya sebagai kesalahan. Nanti suaranya kan begitu. Barang dijelaski ngono tibane. Kadang-kadang wong kan orang mudeng karepe ini langsung nyuwara sik sapol-poli. Nah iki inti nggih daripada hadis menika pilih kata li akhi ini sifatnya tidak hanya untuk orang Islam tapi non muslim pun juga boleh kita. Apalagi non muslim di sini, orang kafir di sini itu adalah kafir yang sifatnya dhimmi. Orang kafir dhimmi itu kafir yang wajib dilindungi. Kenapa? Karena dia bayar pajak. Karena dia taat terhadap negara. Jadi kafir dhimmi. Mboten Indonesia niku kafir harbi mboten enten. Nek kafir harbi niku yang wajib kita perangi. Tapi insya Allah di Indonesia enggak ada kafir harbi. Yang ada adalah kafir dhimmi. Kafir orang mungkin wani di Indonesia sebab dia minoritas. Bila kita sebagai umat Islam walaupun itu bukan orang Islam tapi kita tetap berbuat baik terhadap mereka selama dia tidak memusuhi kita. Nah, ini terkait dengan Mila likulli muslimin ayyuhibbul kafir li nafsihi minal khair wad dhahir. Al-Islam wa yatafarra'u alaihi minal kamalati. Termasuk napa menika wong Islam. Wa lihadza kana du'a bil hidayah lil kafiri mustahabban. Termasuk kula jenengan iki ndongaake wong kafir iku mustahabban diolehno. Ndongake wong kafir, tegese ndongake kafir ya ditungake sing apik. Muga-muga wong kuwi iso padha awake dhewe. Padha-padha sing ndonga iki kan kudu ndonga sing apik. Padha-padha sing berucap kudu berucap sing apik. Sebab ndonga niku hakikate balik ning awake dhewe. Apa meneh padha wong Islame ndongake padha Islame ndonga sing bener-bener. Lah niki kaitanipun kalian niku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-imanu fi suduril mu'min wa la yatimul iman illa bitamamil faraid wa sunnah. Kanjeng Nabi paring dawuh al-imanu utawi iman iku fi suduril mu'minin ing dalem dadane mukmin. Wala yatimmu lan ora sempurna apa al-imanu iman illa bitamamil faraid lawan nyempurnake pira-pira faraid iki wajib wa sunnani lan pira-pira sunnah bi ada ibiha taimain. Tiyang menika mulai disebut imane sempurna, imane sing kamilan, tiyang menika kedah nika. Siji kedah menyempurnakan perkara sing diperintahke Allah Subhanahu wa taala. Salat, zakat, puasa, juga merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nek wong disebut imanan kamilan berarti menjalankan perintah Allah. Lah nek anak tiyang iman kok gak gelem njalanke perintahipun Allah, mboten purun ninggalaken perkara sing memang harus ditinggalkan, berarti yang ini imannya belum sempurna. Ya dia katakan iman karena memang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul. Tetapi orang ini belum mau menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, maka imannya belum disebut sempurna. Wasunani dan boten purun
menjalankan perkara-perkara sunnah utawi sunnah-sunnah yang harus dia lakukan. Mila sempurna ya nglakoni wajib ya nglakoni sunnah. Mila tiyang niku nek gak nglakoni sunnah apa meneh napa menika ora nglakoni wajib apa meneh sunnah. Wajibe wae ora samsaya sunnah. Nah iki pentingnya sing disebut imanan kamilan nika nggih ngetokake. Jadi amal perbuatan itu merupakan kaca benggala iman kita. Ini termasuk berbuat sosial dengan masyarakat itu termasuk iman. Bila enten hadis ketika akan kaitanipun kalian kebersihan. Hadis sing terkenal niku an-nazafatu minal iman. Nika enten dikatakan mila hadis menika dhaif. Sing sahih menika at-tahuru satrul iman. Jadi kebersihan itu sebagian daripada iman. Nah niki kadang-kadang di masyarakat kita ya seorang nek dipraktekno gitu. Praktekin itu nggih sok boten. Padahal pun jelas kadang-kadang umpamane di negara-negara muslim itu justru malah lebih baik napa menika lebih bersihnya itu malah negara-negara non-muslim. Jadi paham terkait dengan hadis tersebut. Mila termasuk wong kuwi disebut wong keras disebut ora niku kan tergantung wong. Contohipun ngeten. Wong non muslim iku lak ora tau maca Quran, ora mudeng Quran, ora mudeng hadis. Ning wong niku iso maca. Islam kuwi sing kaya apa? Bila ketika Islam itu keras, yang dia lihat keras, maka wong kuwi oh Islam tibake ngono kuwi to. Usah dicandani. Tapi nek Islam kuwi lemah lembut, dia juga mengatakan oh Islam itu ternyata baik. Maka ini bisa dilihat oleh mereka-mereka yang sebetulnya dia itu tidak paham, tidak tahu Islam sejati Islam itu apa, sejati iman itu apa. Tapi karena melihat keadaan, melihat kebiasaan sehingga orang sudah langsung ngecap bahwa Islam itu modelnya seperti itu. Maka sekarang orang-orang non-muslim juga sudah paham ya, istilah ada Islam garis keras, ada Islam moderat, ada Islam macam-macam. Dia juga melihat, karena apa? Melihat manusianya, bukan melihat ajarannya. Sing dilihat itu wong-wong, berkelompok, kelompok. Orang itu baru bisa menilai, ternyata Islam itu beragam. Padahal Islam itu sebetulnya ya satu, ajaran Nabi Muhammad SAW itu lemah lembut. Ya, gitu. Nah, paham-paham orang seperti itu ya karena apa? Keadaan kondisi masyarakat itu wala yusidul imanu illa bijuhudil faraid wasunani ay biingkarihima wala yusidulan ora rusak apa al imanu iman illa bijuhudil faraid wasunani kecuali ninggalake perkara wajib wasunani lan pira-pira perkara iman tidak disebut rusak, tidak dianggap rusak kalau orang tersebut, kalau orang yang beriman tidak meninggalkan. Bila nek tiyang menika meninggalkan perintah-perintahipun Allah, meninggalkan menjalankan larangan-larangan Allah, berarti imannya rusak. Ibaratipun ngaten. Ai bi ingkariya faman naqasa faridahu ai wahidin bi ghairi juhudin ai ingkari bi faraidiha utiba alaiha. Lah tiang-tiang menika menawi sampun rusak imanipun berarti wong iki sudah berhak masuk utawi orang ini berhak utiba disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa diperintahke salat orang mangkat, diperintah poso ora kuat, diperintah zakat wegah ditku kok berdua, ditku kok kayak wong, perintah haji samsaya kok larang men.
Jadi orang-orang yang meninggalkan perintah-perintah Allah, perintah sing wajib dilakoni, ini termasuk yang menika utiba alaiha. Kalau sudah utiba alaiha berarti napa panggenanipun finnar. Mlebet wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man atamal faraida bi an adaha tamma wajabat lahul jannah. Waman utawi sapane wong atama iku nyempurnakake sapa man al faraidha ing perkara wajib bi an adaha tegese nekake pira-pira perkara wajib ta'amatan kang sempurna wajabat mongko wajib lahu keduwe man apa sing wajib al jannatu. Kosok wangsulipun menawi tiyang menika purun nyempurnakaken perkara-perkara wajib, tegesipun perkara sing memang diperintahke Gusti Allah ken nglampahi. Mila tiyang menika wajabat lahul jannah. Wong iki wis berhak masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki gambaranipun iman sing sempurna kali iman sing boten sempurna. Nek imannya jelas dia iman, tapi sempurna dan tidaknya niku Allah alam. Mila enten hat-hatipun nggih. Hat menika napa? Enten batas-batasipun. Jadi disebut orang itu imanan kamilan, dia tahu batas-batas keimanan. Tegesipun napa? Batas-batas keimanan yang tersebut nika ma'rifatun bidzikrillah. Jadi mengetahui, sering mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah nek tiyang-tiyang sing boten sempurna imanipun, berarti sebaliknya orang ini tidak pernah istilahipun mengenal syariat Allah. Kenal Allah tapi belum mau menjalankan syariat-syariat Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang ini sudah pantas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-imanu la yazidu wa la yanqusu walakin lahu haddan ay ta'rifu bi dzikri afradi furu'il iman. Wa qala lan paring dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-imanu utawi iman la yazidu iku ora tambah apa iman wala yang kusulan ora kurang apa iman walakin dan tetapine lahu kedua iman lahu iku kedua iman had dan utawi batas. Ini batas minimal. Ai ta'rifu bi dzikri afradi furuhil iman, tegese memahami, mengetahui, mengingat napa menika cabang-cabangipun iman. Fa inna qasama kalamun kurang apa iman fa fi haddi mongko iku tetep ing dalem batas-batase iman. Bila iman iku kadang-kadang la yazid wala yanqus. Iman niku imane wong imane awake dhewe niku kadang-kadang ora tambah, kadang-kadang ora kurang. Ning kadang-kadang yo enek sing mila batas-batas utawi had-had tiang-tiang ingkang napa menika la yazid sing imane menika mboten tambah pokoke bermandeg tekan mriku. Berarti orang ini nggih nglakoni nggih semono ten kemawon mawon. Jadi tidak ada peningkatan. Mila batas minimal lah maksimalipun pripun nggih menjalankan perintah Allah sing wajib, sing sunnah, sing napa kemawon perkara-perkara sing memang itu perkara sing apik. Tegese ai minal amali shalih. Perkara-perkara sing apik utawi perbuatan-perbuatan sing saleh. Dan iki disebut menapa menika iman sing wa asluhu ay aslu hatil iman wa asluhu utawi asline iman utawi pokok-pokok iman ay aslu hatil iman tegese pokok batas-batase iman
iku syahadatu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Syahadatun iku syahadat utawi nyekseni alla ilaha illallah sak temene ora ana pangeran kang hak disembah illallah kejaba Allah wahdahu lan hale suwijine Allah la syarika la ora nyekutakake sapa sih ora nyekutakake kaing Allah kaing sira lahu ketuwe Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Pokok-pokok iman menika sing pertama syahadatu alla ilaha illallah. Nyekseni bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan Allah yang hak disembah. Tidak ada ilah yang hak disembah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, bukti kesaksian kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di alam semesta. Bukti kesaksian kita terhadap Allah. Termasuk dalam kitab Tauhid, Allah itu mawjudun li nafsi, Allah itu wujud dengan sendirinya, tidak ada yang mewujudkan, dan Allah itu yang pertama. Bahkan Allah itu juga esa. Bila kesaksian kita terhadap Allah Subhanahu wa taala begini, entene bumi, entene langit, ini termasuk bagian daripada kesaksian bahwa Allah itu memang ada, Allah itu memang wujud. Ini bukti kesaksian. Maka kalau kita sudah bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti orang ini dianggap iman. Ini sing pokok tadi. Sing pokok. Bersaksi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak berbuat atau tidak menduakan Allah. La syarikalah, tidak berbuat syirik, tidak berbuat atau menyembah selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'budullaha wa la tusyriku. Beribadahlah kepada Allah wa la tusyriku, dan jangan sekali-kali kamu berbuat syirik kepada Al-Quran itu saya menjelaskan wa'budullaha wa la tusyriku. Ini perintah sebagai kesaksian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menyaksikan bahwa Allah itu yang berhak untuk kita sembah, maka kita sembah sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan cara bagaimana? Ya kita diperintah sholat itu termasuk. Karena menyembah itu bagian daripada ta'abbud kita, menghambakan diri kita kepada Allah. Wujudipun apa nggih wau salat itu menghambakan diri kita. Puasa itu menghambakan diri kita kepada Allah. Zakat termasuk haji itu bagian daripada. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Setelah kita bersaksi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian kita pun juga bersaksi bahwa Nabi Muhammad abduhu wa rasuluh. Nabi Muhammad itu juga hambanya Allah dan sekaligus menjadi utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kesaksian kita juga kita yakini sama seperti kita meyakini kesaksian kita kepada Allah. Kesaksian kita kepada Rasul dengan apa? Ya, dengan ajaran-ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti otentiknya adalah hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah disampaikan para ulama. Ya, kalau kita tidak bersaksi, kalau kita tidak mengenal Nabi Muhammad,
berarti kita termasuk bagian daripada orang yang berbuat syirik, kan gitu. Jadi tidak hanya syirik kepada Allah, ini berbuat syirik kepada Nabi karena apa? Tidak mengenal Nabi, tidak mengakui Nabi bahwa Nabi itu adalah utusan Allah. Maka kita harus mengakui sebagai saksi kita, kesaksian kita. Salah satunya adalah kita melihat kehidupan Nabi, kita melihat kesaksian kita bagaimana perjuangan Nabi ketika pertama kali beliau dakwah, diangkat menjadi Rasul, diangkat menjadi Nabi, berdakwah untuk menjalankan risalah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelamatkan kaum-kaum pada saat itu dari zaman jahiliyah dirubah menjadi kaum-kaum yang beriman, menjadi kaum-kaum yang mampu untuk menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pokok iman yang kedua adalah wa iqamas sholati, yakni menegakkan sholat. Ayil ityanu biha bi arkaniha wa syurutiha. Tegesipun menegakkan sholat, menjalankan sholat sesuai dengan syarat, sesuai dengan rukun yang telah ditentukan. Jadi sholat itu ora kena gawe acara dhewe. Jadi sholat itu sesuai dengan ketentuan-ketentuan yang sudah diajarkan oleh Nabi Muhammad lewat hadis yang telah dinukil, dibaca oleh para ulama. Bila sholat menika, pengertianipun sholat menika enten menurut bahasa, enten menurut istilah. Nah, sholat menurut bahasa adalah ad-du'a. Sholat menurut bahasa niku maknanya doa. Mila di dalam sholat itu terdapat banyak doa. Fatihah itu termasuk doa di antaranya. Nah, sholat menurut istilah niku aqwalun wa af'alun, muhtatamatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim bisyara itu maksusatin. Sholat menurut istilah menika diawali dengan aqwalun wa af'alun, gitu. Takbir diawali dengan ucapan dan gerakan yang diawali dengan takbir. Nanti takbiratul ihram, Allahu Akbar, diakhiri dengan salam, assalamualaikum warahmatullahi. Bisyara itu maksusatin, dengan syarat-syarat yang memang sudah ditentukan. Keadaan sholat tersebut. Maka sholat kita bagaimana? Ya sesuai dengan ketentuan. Tidak boleh napa menika nggawe acara digawe bacaan. Makanya sholat itu tidak boleh dengan bahasa selain bahasa Arab. Beda dengan doa. Kalau doa boleh, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh dengan bahasa yang kita pahami. Tapi kalau sholat, ya wong di kemawon, wong Indonesia, wong Inggris, wong Korea, wong ini sholat tetap ngangge bahasa Arab. Sebab napa? Kalau sholat nggak pakai bahasa Arab nggih repot. Dilalah jenengan teng Malaysia, bahasane Malaysia. Kali bahasa Indonesia, jadi mending Indonesia mawon alasan dado. Wong Solo kali Madura pun beda bahasa. Nek takbire wong Madura kali takbire wong Solo kan beda. Nek memang salate ora ngangge bahasa Arab, mila diseragamke. Wong Jawa Timur, wong Jawa Barat, wong Solo, wong Semarang niku kabeh salate pakai bahasa Arab. Nek orang bahasa Arab nggih pancen lucu. Nek sing nganggo Jawa Allah ageng sanget.
Sehingga bahasa Indonesia Allah Maha Besar. Musim Madura ya beda meneh. Allah Maha Besar. Nah, itu malah tadi guyon sholat. Sebab nggak ada kesamaan. Mila sholat pakai bahasa Arab. Nah, mila riyen niku enten padepokan ten Surabaya niku gawe acara dhewe sholat pakai bahasa Indonesia. Niku komplit mulai dari takbir Fatihah sampai tahiyat itu dibahasake Indonesia. Nah, akhirnya nggih nyemplung. Itu padepokan mungkin tinggi kapan di Surabaya niku beberapa tahun yang lalu. Pun suwe. Itu dianggap sesat karena memang syariat mengajarkan sing jenenge salat itu pakai satu bahasa, yaitu bahasa Arab. Nek ndonga terserah atau pakai bahasa Arab. Niki wa iqamis shalah diperintahke pokok-pokokipun iman mereka menjalankan sholat perintah Allah Subhanahu wa taala. Lah pokok-pokokipun iman sing nomor 3 wa itaiz zakati dan nekake zakat utawi nekani zakat. Utawi napa? Nekani zakat. Ai aqtaha ila aliya bi ikhraji juz'in minal mali ala wajhin makhsusin. Tegesipun tiang-tiang ingkang memang sampun kedah ngedalaken harta, sing harta menika sudah masuk satu nisab, maka orang tersebut wajib untuk mengeluarkan karena harta itu 2,5% adalah milik orang lain. Ini hukum wajib bagi mereka yang memang hartanya sudah mencapai satu nisab. Dihitung setahun ini kok satu nisab. Bisa jadi satu nisab itu tidak sampai setahun. Ya setahun naminipun aul. Mila bahasanipun umur apa? Tiang sedo setahun naminipun haul. Mendak bisa mendak luru ini kan setahun. Lah itaiz zakat niku nggih termasuk. Pokok-pokokipun iman, wong iman itu memang sudah diberi Allah kelebihan rezeki, maka dia wajib untuk mengeluarkan 2,5% untuk membersihkan. Nek dheweke bener-bener disebut tiyang ingkang imanan kamilah, iman ingkang sempurna. Nek pengen disebut imanan sing mboten sempurna iki, mboten sah. Boten sah zakat, mangke urusanipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Karena zakat menika sampun wonten ketentuanipun. Sing nampa zakat niku nggih pun enten nggih. Wonten pinten samaniyata asnaf, enten 8 golongan orang yang berhak menerima zakat. Ini wajib dikeluarkan bagi mereka yang memang sudah diberi rezeki Allah yang sifatnya lebih. Dihitung 1 tahun pendapatan, dihitung dikurangi napa menika kebutuhan sehari-hari. Mila paling penak niku zakat niku nggih niku ketika kita mendapatkan kenikmatan dari Allah dipotong nisab. Mila sakniki wong-wong PNS niku didamel ngoten nek orang itu gak gelem zakat, langsung potong berapa persen ketika dia napa niku. Nah, niku malah kena, duwite niku kena langsung masuk Basnas. Masuk Basnas jadi kena duwite niku bisa ditasarufke, bisa dihubungke, bisa jelas apa sing di nggih wa ita zakat. Niku mengeluarkan zakat yang sifatnya bagi mereka yang memang dilebihkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hitungane paling penak ngene. Mulai enten sakniki enten zakat profesi. Zakat profesi niku minimal gajine 5 juta. 5 juta niku diambil 2,5%. Kan ra koso. Setiap bulan diambil 2,5% dari iki sakniki di model ngoten nek mboten ngoten kadang-kadang wong niku dituthuk kadang-kadang nggih mboten tuthuk. Wis modele nggih rada dipaksa. Maksa kebaikan niku nggih sae.
maksa dalam hal kebaikan apa menjadikan orang itu nanti akan terbiasa. Utawa dengan cara awalnya dimancing sih, mancing kebaikan, dimancing kerusuhan gitu, mancing kebaikan, mau dipancing bicaranya mau iso metu, jadi ini termasuk wa ita izaka ay akta uha ila aliyah bi ikhraji juz'in minal. Pokok sing nomor salajengipun inggih punika wal hajju, punika haji ilal baitil atiq. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabil. Jadi bener-bener wong sing berangkat haji nika, panggilan haji nika nggih wong sing man istata'a ilaihi sabil. Jadi dia itu sudah siap semuanya. Sing tinggu sahu enten kesehatannya, badanipun sehat. Dan iki sing disebut walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a ilaihi. Jadi tegese wong sing mampu. Jadi nek dereng mampu ora wajib. Engko kanthi golek utangan arep kaji bareng iku mboten wajib. Golek utangan ajeng mangkat umroh niku mboten wajib. Nek kepengin nggih nyeleng dhisik mboten sak utang. Yo nek iso nyaur, yo nek rampung. Dilala bar haji terus itu, sing nyaur sapa? Mila nek dereng duwe berarti dereng wajib. Wajib dereng wajib. Mila gara-gara nun sewu haji niku mundure suwe, niku gara-gara enten talangan haji. Wong PNS niku wapi do daftarke haji karena talangan haji. Diutangi kali bank sakniki haji nunggunya sampai saat ini kurang lebih 15 tahun sudah. Jenengan pengen kaji dan daftar saiki. Nunggunya 15 yuk sama saya suwe. Mula saat ini sing diutamakan apa? Sing dereng berangkat haji, sing wis tau haji pending sih. Utawi tiang-tiang ingkang sampun sepuh, itu biasanya berubah guys. Janjane wong mati niku ya ora wajah, ora tuwa, ora enom ning saenipun sing sepuh karena haji niku kan fisik. Haji niku fisik. Nek ijek enom haji niku jasnan fisik. Nek sepuh niku kan nggih butuh tenaga ikhlas kalau haji niku. Haji niku termasuk ibadah fisik mulai dari berangkat gitu. Naik pesawat niku nek wong ora kuwi naik pesawat ngerti. Mungkin ceritanya nggak enten, wis mangkat di teko bandara nih balik udah siap haji karena takut ketinggian. Padahal nunggu wis suwe nih, Solo nih enten. Balik, terus aku kasih do mangkat aku gak wani. Nanti dirane keluarganya tetep boten wis ora wis mangkat, iki batal. Padahal nunggu suwe. Nah itu mungkin bisa jadi karena niatnya ini kurang sempurna. Kalau niat haji itu bismillah lillahi ta'ala insyaallah itu. Ini kadang-kadang memang ada. Model tiang-tiang saiki kan modelnya Indonesia ya ora kabeh. Haji itu kadang-kadang niatnya plesir. Eta khususnya wong Indonesia niku di Indonesia niku memang di Arab sana itu terkenal wong Indonesia niku nek haji niku pokoke blonjone akeh. Ceritane memang terkenal mila wong-wong Indonesia sing haji teng mriko, wah niku sambutane luar biasa. Saestu. Berarti Indonesia niku tendalane pun dicegat. Niku kula ngalami foto kula umur kalem niku. Indonesia liyane kok digagas. Sebab menapa Indonesia niku mesti belanja. Saat itu wape dituponi barang teko bandara bingung kayak gini akhirnya ditinggal. Mereka kayak wape dibelanja wis tuku karpet tuku apa-apa. Padahal orang ada yang gini. Nah niku kasusnya. Nah itu biasanya niku nek wong sing memang kebanyakan nek niatnya tidak tulus ndelalah dalane enten mau. Ini kok salah setunggal.
enten riyen critanipun cerita kula waktu niku memang pernah dadi napa menika tugas saking pemerintah. Mungkin niku ngalami tiyang Tegal. Iku ngoten. Dan niku posisi sampun wonten ini napa wonten Arab. Wong niku gak gelem napa-napa dipun bayangke. Wayahe tawaf ra gelem, wayahe sa'i gak gelem. Setemika napa? Dadi wong manggon teng hotel. Salat ing Masjidil Haram ya ora. Nah iki memang terkadang memang nek niate ora bener. Jadi kasus-kasus kados mekaten niku mila napa kemawon nggih mboten namung haji kok napa kemawon diniati kanthi lillahi ta'ala. Insyaallah mungkin kabeh niku penak. Tapi nek niate mboten lillahi ta'ala nggih hasil yang didapatkan nggih mboten bener sebab nek mboten lillahi ta'ala niku nggih jelas mboten pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih menika kaitanipun kalian napa menika pokok-pokok keimanan utawi sempurnane iman. Nggih mekaten Bapak Ibu, kajian wonten ing dalu punika di bab punika niki tesih bab iman nggih, tesih kuatan iman niki. Insyaallah mengki dipun lajengaken napa menika dinten Jumat ingkang tadi. Monggo majelis wonten ing dalu punika kalian tadi doa kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.